Bondia ba maluk karenen sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, Ministériu Komérsiu Indústria servisu hamutuk ho Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste realiza Dili International Business Forum ne'ebé hala'o iha salaun multiuzu GMN Dili. Objetivu husi Dili International Business Forum ne'e atu halibur emprezáriu internasionál no nasionál sira atu haree oportunidade ba investimentu ne'ebé maka atu kontribui ba investimentu iha Timor-Leste. Maluk sira, Dili International Business Forum ne'e realiza iha ámbitu Dili International Trade Expo tinan 2025 nian ne'ebé hala'o iha Timor-Leste. Tanba ne'e maluk sira, emprezáriu internasionál no nasionál sira maka partisipa iha Dili International Forum Business ne'e. Husi emprezáriu internasionál mai husi emprezáriu husi Austrália, Indonézia, Malázia, Fiji, Makau, Xina, Índia, Austrália no sira seluk tan. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba Dili International Business Forum ne'e, tuirmai ita akompaña hamutuk iha salaun multiuzu GMN Dili. Sin, Dili International Business Forum ne'e hanesan plataforma ida ita organiza, faz parte husi Dili International Trade Expo. Tanba ita halibur emprezárius barak, emprezárius rai-laran, emprezárius rai-liur. Ita presiza mós fahe informasaun, fahe oinsá mak bele sira partilla koñesimentu entre sira, atu haree parte negósiu ne'ebé mak sira presiza para atu bele espande sira-nia negósiu. Tanba ne'e mak ita dehan katak ida-ne'e Dili International Business Forum ne'e mak hanesan oportunidade di'ak ida ba ita-nia emprezáriu sira-ne'e. Liuliu mak ita atu fó informasaun sobre ita-nia situasaun makroekonomia, ita-nia oportunidade ne'ebé mak ita iha, iha área investimentu ninian. I nune'e mós regulamentus ka prosedimentus ne'ebé mak ita iha para atu bele fasilita investimentus ne'e. Oinsá mak bele atrai sira ho oportunidade ne'ebé mak ita oferese para atu bele kria ambiente negósiu ne'ebé maka saudavel, produtivu i kompetitividade. Ne'ebé iha mós instituisoens relevantes governu nian ne'ebé maka mai sei fó informasaun sira hanesan ne'e, hanesan Trade Invest, husi SERVE, husi ANLA, ANM, i nune'e mós husi parte akademia ninian. I husi mós Banku Sentrál Timor-Leste. Ne'ebé husi ida-ne'e mak ita bele dehan katak sira iha koñesimentu, iha informasaun ne'ebé mak adekuadu, i bele dada sira-nia interese. Husi Dili International Business Forum ne'e mós ohin iha rezultadu balun ke ita haree, iha inisiativa ne'ebé maka di'ak, iha boa vontade husi ita-nia emprezáriu sira ne'ebé maka liuliu mak sira husi rai-liur, hakarak halo ligasaun nian. Hodi sira bele estabelese kooperasaun ne'ebé maka di'ak ho ita-nia emprezáriu lokál sira-ne'e. Iha kompañia balun husi Indonézia ne'ebé mak hakarak halo investimentu ho sira-nia parseiru. Hanesan ba iha área edukasaun ninian ka, ba iha área indústria manufatureira ninian ka, iha área agroindústria ninian. Ne'ebé ida-ne'e hanesan dalan ne'ebé mak interesante para ita dehan katak Timor-Leste dehan atrai investimentu ne'e, entaun tenke ho asaun-asaun ne'ebé mak konkreta através husi nota entendimentu ne'ebé maka sira asina. Ita espera katak ninia implementasaun ba oin ne'e la'ós de'it ita hotu de'it iha asina nota entendimentu, maibé presiza mós iha asaun konkretas. Maibé ha'u fiar katak emprezáriu timoroan sira-ne'e, ha'u hanoin balun mós iha ona esperiénsia hanesan Suhrama Developer, husi mós kompañia be naran saida, ba parte produsaun nian, agrikultura ninian. Ne'ebé ita haree katak sira sei hola asaun konkretas para bele realiza nota entendimentu ne'ebé mak sira halo tiha ona ne'e. Ministru, tempu besik Timor-Leste mós sei adere ofisialmente ba organizasaun ASEAN. Oinsá, em termos kompetisaun, saida mak governu haree atu kontinua dudu setór privadu sira nune'e bele kompete bainhira Timor-Leste adere ona ba ASEAN? Sin, ha'u hanoin sira tenke prepara, ya, prepara an, ya, prepara an em termos de Ita tenke loke ona ita-nia merkadu, ita tenke haree ona katak oportunidade merkadu ne'e la'ós de'it iha ita-nia rai, maibé mós iha nasaun sira seluk, iha nasaun ASEAN. Ho merkadu ne'ebé maka boot, 600 milhões habitantes, ne'e merkadu ne'ebé mak boot tebes. Ita presiza espesífika ita-nia an, iha área sira ne'ebé mak ita presiza hakarak dezenvolve ne'e. Área sira ne'ebé mak ita haree katak ninia merkadu ne'e iha. Por ezemplu, agora ita haree katak, ita haree mai fali ita-nia área laran, ita área turizmu ne'ebé maka ita seidauk dezenvolve ho di'ak. Setór agrikultura, peska, pekuária, setór indústria ne'e rasik, setór komérsiu. Buat lubuk ida ke ita haree katak ne'e iha vantajen boot, bainhira ita 100% hakarak investe ba iha ne'ebá. Mas ita mós konsiente katak ita mesak mós labele. Ita presiza mós iha emprezáriu sira husi nasaun sira seluk, inklui mós nasaun ASEAN sira-ne'e para atu haree katak saida mak sira bele halo, sira bele tau sira-nia osan, sira-nia kapitál, tau sira-nia teknolojia, transferénsia be matenek, teknolojia ke bele di'ak para atu bele fasilita mós timoroan sira oinsá mak bele hasa'e tan sira-nia koñesimentu ne'e. Ne'ebé dalan ne'e nakloke, ita ba ASEAN ne'e, ha'u hanoin oportunidade ne'e sei mai barak tan, vantajen sei iha, ne'ebé ita presiza optimizmu, prepara ita-nia an ho didi'ak, dezenvolve ita-nia kooperasaun, rede negósiu ne'e tenke loke tan. I com certeza governu Timor-Leste, liuliu mak iha parte Ministériu Komérsiu no Indústria, ita dehan katak ho setór privadu ne'e, ne'e parseria ne'ebé mak estratéjiku. Ita presiza koopera ho didi'ak para oinsá bele fasilita sira, regula sira, ho polítika ne'ebé maka favorese ba ita-nia setór privadu sira. Karik husi parte governu nian atu hanoin nafatin kestaun finanseiru no mós kapasitasaun rekursus umanus ba setór privadu sira, nune'e sira bele iha kapasidade atu bele kompete. Sin, ha'u hanoin iha polítika ohin loron ne'e apoiu sira-ne'e la'ós de'it através husi insentivu ho finansiamentu, maibé iha mós através husi polítika, lei sira ne'ebé mak ita iha, kriasaun fasilidades, infraestrutura sira ne'ebé mak iha para atu bele fasilita ita-nia setór privadu ne'e bele dezenvolve an liután. Inklui mós oinsá mak ita bele fasilita ita-nia mikro, pekenas i médias empresas sira através husi fó kréditu, através husi fundu subvensoens públikas, através husi formasaun ou kapasitasaun ba sira la'ós de'it iha rai-laran maibé mós ba iha rai-liur, através husi promosaun sira hanesan liuhusi feira ka, liuhusi fórum internasionál sira-ne'e ka, ou fórum negósiu sira-ne'e, atu fó oportunidade luan liután ba ita-nia setór privadu sira, liuliu ba mikro, pekenas empresas sira, para atu bele dezenvolve an di'ak. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho Ministru Komérsiu Indústria, Nino Pereira, liga ho importánsia husi Dili International Business Forum ne'ebé hala'o iha Timor-Leste, iha ámbitu Dili International Trade Expo tinan 2025 ne'ebé realiza iha Timor-Leste, hahú iha loron 28 fulan Agostu no sei termina iha loron 1 fulan Setembru tinan 2025. Espera katak ho Dili International Forum Business ne'e sei liga emprezáriu nasionál no internasionál sira oinsá atu hanoin hodi halo investimentu di'ak liután iha Timor-Leste, ne'e bele aselera prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste iha futuru. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, atu loron di'ak i adeus.